Уый изӕр хорз. Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Адӕмы удӕнцойӕн ног бадӕн бынӕттӕ ӕмӕ рухсгӕнӕн системӕ Терчы былгӕрон дарддӕр аив кӕнынц. Ныртӕккӕ куыстытӕ цы ӕмвӕзадыл сты, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Низы ныхмӕ тохы гӕнӕнтӕ медицинӕйы къабазы ногдзинӕдтыл ныхас цыд наукон-практикон конференцийы рӕстӕг. Ирыстонмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы раззагдӕр специалисттӕ. Ацы музей, ӕвӕццӕгӕн, абоны боны куыст нӕу, ай у бирӕ азты куыст. Мӕ йыл фыдӕбон кодтой се ппӕт дӕр. Ӕдзард хъӕбатыртӕн кад кӕныны нысанимӕ Алагиры цыппӕрӕм скъолайы фӕзынд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты музей. Ирон хъайтарты сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ хӕзна экспонаттӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг сӕмбырд кодтой. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис видеобастдзинады руаджы архайдта бӕстӕйы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровы разамындӕй ӕмбырды. Ныхас дзы цыд Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнынадыл. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд программӕйы руаджы сӕххӕст кодтой фараст инвестицион проекты. Инвестициты иумӕйаг гуырахст у 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Терчы былгӕрӕттӕ дарддӕр аив кӕнынц. Ӕрӕджы куыстытӕ райдыдтой Косойы фырты уынгыл Гӕдиаты Цомахъы уынгӕй Митькины номыл уынджы онг. Ныртӕккӕ дзы калынц зӕронд асфальт. Йӕ бӕсты дзы сӕвӕрдзысты брусчаткӕ ног бордюртимӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы сног кӕндзысты рухсдӕттӕн системӕ, бандӕттӕ ӕмӕ бырон урнӕтӕ. Базилдзысты цъӕх фӕлыстмӕ дӕр. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, горӕт астӕу уыдзӕн ноджы аивдӕр. Былгӕрӕттӕм зилынц горӕтӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон программӕмӕ гӕсгӕ. У нас работает в районе от 5 до 9 человек, трактор и два самосвала. Работа идет прекрасно. Конечно, есть некие проблемы, но все по мере возможности мы выполняем. Темп у нас прекрасно идет, все гладко. Желательно нам, конечно, успеть до сентября этого же года. Санкции на нашу работу не повлияли. У нас есть все, так скажем, надлежащие и нужные нам товары, материалы, и которые нам, соответственно, помогают выполнять работу вовремя и без каких-либо проблем. На набережной реки Терек по улице Коцоева от гостиницы «Владикавказ» до Пашковского является переходящим. Работы были начаты еще в 2023 году. На сегодняшний момент ведется работа по облицовке нижней части парапета доломитом. Начаты работы по установке блоков из архитектурного декоративного бетона. Работы по утрамбовке брусчатки будут начаты после того, как установят бетонные блоки, так как при их установке будет работать спецтехника, которая может также повредить дополнительно данную брусчатку. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы цӕуы традицион наукон-практикон конференци «Сердце Кавказа». Абон у кардиологийы консилиумы дыккаг бон. Зӕрдӕйы низтӕ цы пациентмӕ раиртасынц, уымӕ ӕрмӕст иу дохтыр нал кӕсы. Уыцы иу рӕстӕг цалдӕр специалисты куыст у, цалдӕр залы иу афон лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Инфаркт ӕмӕ инсультимӕ рынчынты балцвӕд, низ раиртасын ӕмӕ дзӕбӕх кӕныны нырыккон гӕнӕнтӕ, рӕстӕджы домӕнтӕн дзуапдӕттӕг кусӕнгӕрзтӕ. Ацы фарстатыл ныхас цӕуы боны дӕргъы. Фӕлтӕрддзинадӕй дих кӕныны фӕс фидарӕй нысангонд ӕрцыд. Ацы конференци ныридӕгӕн цыппӕрӕм у. Кардиологтӕ, терапевттӕ, диагностикӕйы дохтыртӕн ӕххуыс у фӕстаг информацийӕ дих кӕнынмӕ. Ацы аз дзы архайы 300 специалисты. Уыдонӕй аразгӕ сты кардиологийы райрӕзт ӕмӕ клиникон амындзинӕдтӕ. Пайда сӕ кӕнынц регионты. Это сотрудники НМИЦа имени Алмазова, это и Москва, и другие большие города, и, конечно же, субъекты СКФО будут обсуждать новые практики, внедрение их в практическую деятельность. Конференция продлится 2 дня, и, соответственно, это та площадка, где кардиологи смогут обменяться необходимой информацией. Конференция проходит в очном формате. Конференци алы хатт дӕр арӕзт вӕййы комкоммӕ хуызы. Раззагдӕр спикерты лекцитӕ, дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ, скъолатӕ. Уыдоны руаджы дохтыртӕ райсынц ног зонындзинӕдтӕ. Ацы аз нӕм ис егъау секци. Сласта нӕм ӕй не мзӕххон академийы раздӕр рауагъдон Бӕдтиаты Виктория. Уӕрӕсейы зынгхуыссынгӕнӕн службӕ бӕрӕг кӕны йӕ равзӕрды 375 азы бон. Уый фӕдыл кадджын мадзал ацыд сӕйраг управленийы. Ведомствойы хӕрзиуджытӕ ӕмӕ уӕлдӕр цинтӕ райстой дӕсгай адӕймаджы. Раззагдӕрты фӕнысан кодтой «За содружество во имя спасения» майдантӕй. Цӕгат Ирыстоны зынгхуыссынгӕнджытӕн видеобастдзинады руаджы арфӕ ракодтой хъуыстгонд спортсментӕ, зындгонд артисттӕ, эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ дины минӕвӕрттӕ. В Главном управлении продолжают служить семьи, которые уже не одно поколение выполняют добросовестно свои обязанности. Это династия Бароевых, Засеевых, Кабатаевых, Караевых и других. Тех, которые я не назвал, пусть не обижаются, но знают о том, что их труд бесценен. Ну и словами министра хотел бы сегодня поздравить всех причастных к этому празднику, пожелать мирного неба, здоровья, благополучия и сухих рукавов. Ахуырадон кусӕндӕтты хойраджы фарстатыл ӕрныхас кодтой тымбыл стъолы ӕмбырды. Хицауад уӕнгтӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ, Скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты директортӕн ныхас кодтой хъуыддаджы райрӕзтыл. Хуыздӕр дӕнцӕгтӕй пайда кӕнынад ӕмӕ хойраджы хӕрзхъӕддзинадыл се ргом аздӕхтой хӕрӕндӕтты техникон гӕнӕнтӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзты уавӕрмӕ. Ӕмбырд ацыд «Современные технологии питания детей и учащихся», зӕгъгӕ, регионты хсӕн конкурсы фӕлгӕты. Хочется поделиться опытом Северной Осетии. Вот она первая испытала такой очень интересный механизм, как в рамках программы 50+, Валерий Абеев готовил сотрудников школьных столовых на те средства, которые выделялись государством в рамках нацпроекта, и показывал им новое оборудование современное. Лӕгдзинад ӕмӕ намысы дӕнцӕгтӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонтӕн Дзӕуджыхъӕу дыууын ӕвдӕм скъолайы байгом кодтой номарӕн фӕйнӕг. Скъолайы рауагъдонтӕ Табеккаты Чермен ӕмӕ Кцойты Таймуразы операцийы бынатмӕ ацыдысты 2012 дыккӕгӕм азы. Дыууын ӕхсӕз аздзыд Табеккаты Черменыл Сӕрмагонд хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ схӕцыд мина. Президенты указмӕ гӕсгӕ рӕнхъон хорзӕхгонд ӕрцыд лӕгдзинады орденӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Бархион Кцойты Таймуразӕн та кӕд йе нӕниздзинад хъыгдард уыд, уӕддӕр службӕ кодта батальон Сӕрмӕты. Тохы бынаты уыд раззагдӕрты хсӕн. Лӕгдзинады тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Жуковы майданы йӕ амӕлӕты фӕстӕ. 47-аздзыд хъӕбатыр ныббырсты рӕстӕг йӕхицӕй бамбӕхста йӕ ӕфсӕддон хӕлары. Хъайтарты нӕмттӕ ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Мадзалы архайдтой ӕфсӕддонты хӕстӕджытӕ, адӕмты хӕлардзинады хӕдзар ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды регионалон хайады минӕвӕрттӕ. Йӕхӕдӕг ӕрцыди уыцы хъуыддагмӕ. Махӕй ничи ницы нӕ бон баци, цӕмӕй ӕндӕр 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 йӕхи акӕна. Фӕлӕ йӕхи фӕндиагӕй ацыди. Зыдта йӕ, кӕдӕм цӕуы, зыдта йӕ, фӕстӕмӕ йӕ, чи зоны, нӕ сыздӕхдзӕни. Мах дӕр ӕй ӕмбӕрстам, ахӕм хъуыддаг дӕр хӕст хӕст у. Зынгхуыст рауагъдонтӕн гом кӕнӕм ном-арӕн фӕйнӕг. Мах никуы ферох кӕндзыстӕм сӕ ном ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр зоной нӕ хъайтарты. Уыдоны гӕддзинад сӕ сӕрмӕ не рхастой, лӕгдзинад равдыстой тохы быдыры. Ӕмӕ бузныг зӕгъӕм сӕ ныййарджытӕн. Беслӕны архайы ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Стена памяти». Районы центрон чиныгдоны кусджытӕ сарӕзтой экспозици Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты къамтимӕ. Йӕ хъӕбатырты портрет равӕрын дзы у алкӕй бон дӕр. Уымӕн хъӕуы ӕрмӕст хуызист кусӕндонмӕ ӕрбахӕссын. Сӕйраг нысан дыккаг дунеон хӕсты нӕхиуӕттӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый сӕнусон кӕнын. Чиныгдоны ма стенд сӕмбырд кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты къамтимӕ. В 2024 году. 2000 цыппӕрӕм азы ӕнӕмӕлгӕ полк арӕзт цӕуы алы хуызты. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон акци «Стена памяти» йӕ ног форматтӕй иу у. Акцийы сӕйраг нысан кӕстӕрты патриотон хъомылад, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕн аргъ кӕнын, сӕ сгуыхтдзинӕдтӕ сын хъуыды кӕнын, нымайын сӕ. Фашизмы ныхмӕ тохы йӕ цард чи радта, уыдонӕй сӕрыстыр уӕвын. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕдзард хъӕбатырты биографи раиртасын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Бирӕ рӕстӕг ӕмӕ хъару домы. Сырх ӕфсады салдӕттӕй бирӕтӕ нымад сты ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Сӕстагдӕртӕ сын абон дӕр ма ссарынц. Алагиры цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бакодтой бӕстон ӕмӕ зын куыст. Сӕмбырд кодтой цымыдисаг стендтӕ, уыимӕ ма ныртӕккӕ дӕр музей хъӕздыг кӕнынц. Ӕрыгон патриоттӕ Патриотимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Ацы музейы алы дзаумайыл дӕр сывӕллӕтты къухты фӕдис. Сӕхӕдӕг сӕ кодтой информацион фӕйнӕджытӕ, хӕдзары дзауматӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕнгӕйӕ йӕ цард чи радта, уыдоны тыххӕй цаутӕ. 160 хуызисты, сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, фронтӕй фыстӕджытӕ. Ӕрмӕджытӕ ӕвзонг кӕстӕртӕ ӕмбырд кодтой цалдӕр азы. Кӕцы музейы цы къамтӕ уыдон сӕмбырд кодтой нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ ахуырдзаутӕ, нӕ ахуыргӕнджытӕ. Нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр-иу ӕрбахастой сӕ хистӕрты къамтӕ, сӕ мадӕлты, сӕ фыдӕлты къамтӕ. Афтӕ-иу уыдис мӕ-иу уынджы искӕй ма ныхас кодтон ацы музейы тыххӕй. Мӕ-иу мын загътой, мӕнӕ ма мын мӕ фыды къам дӕр уӕ музейы бакӕнут. Ӕмӕ-иу мын ӕрбахастой йӕ къам дӕр, йӕ гӕххӕттӕ дӕр. Мӕ ахӕм къамтӕ дӕр нын дзы ис нӕ музейы. Скъолайы кабинеттӕй иуы музей саразыны хъӕппӕрис разынд директоры хӕдивӕг Таболты Ритӕмӕ. Фыццаг уыд чысыл къуым, фӕлӕ йӕ 2000 дыккӕгӕм азы фӕхуыдтой Неизвестный солдат зӕгъгӕ конкурсмӕ. Уӕрӕсейы 600 музейы хсӕн дзы бацахстой дыккаг бынат. Скъола рамбылдта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыдоны руаджы ахуыргӕнӕндоны музей раивта нырыккон хуызмӕ. Уыимӕ ма дзы фӕзынд информацион стендтӕ дӕр. Нӕ сывӕллӕттӕн ахуыргӕнджытимӕ цыдысты мӕнӕ хӕсты кӕм цыдис, уыцы бынӕттӕм. Зилахармӕ, Тӕмискъмӕ. Ӕмӕ нӕм иу ӕрбахастой хиуырдыгӕй, цы иу ссардтой уыдӕттӕ, каскӕтӕ, штыктӕ, патронты чи баззади хёсрӕтты хёдон. Ӕмӕ уыдон дӕр ам сты нӕ музейы. Ацы музей, ӕвӕццӕгӕн, абоны боны куыст нӕу. Ай у бирӕ азты куыст. Мӕ йыл фыдӕбон кодтой се ппӕт дӕр. Сывӕллонӕй райдай ма ахуыргӕнӕгӕй фӕу. Хъӕугӕ ӕрмӕг ӕрӕгмӕ ӕмбырд кодтой, уыд зын ӕмӕ бирӕ рӕстӕгдомаг куыст. Архивы-иу баззадысты сахатгай. Фӕсивӕд ӕмбӕлдысты ветерантимӕ, фыстой сын сӕ ныхӕстӕ. Базыдтой-иу уыцы тугкалгӕ хӕсты цауты тыххӕй. Бирӕ сывӕллӕттӕ та музеймӕ ӕрбахастой сӕ бинонты историон документтӕ, сӕ ӕдзард хӕстӕджыты тыххӕй сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Ныр ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр ам цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнынц. Мӕ бабайы фыды Гӕбӕраты Георгийы фырт Никъала. Бафӕндыд мӕ, цӕмӕй мӕ хистӕры къам ацы музейы ӕвӕрд ӕрцӕуа, цӕмӕй йӕ архивмӕ бахӕссой. Йе рвыст фыстӕджытӕ ныртӕккӕ дӕр ма нӕхимӕ сты. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ ногӕй бакӕсӕм. Нӕ бинонты йӕ арӕх ӕрымысынц, фӕтӕхуды кӕнӕм, ныртӕккӕ дӕр ма нӕ разы куы уаид, уымӕ. Скъолайы ма фӕзынд агурӕн къорд «Подвиг». Фӕсивӕд ацӕуынц экспедицийы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст ӕрмӕджытӕ ссарыны нысанимӕ. Ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм разӕй нырма бирӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фидӕны пълӕнтты ма ноджы дыууӕ музейы саразын, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ӕмӕ афгайнаг цауты архайджыты номыл. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мыстулаты Иринӕйы мысӕн изӕр ацыд Ӕрыдоны. Мадзал сбастой курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг композитор ӕмӕ ахуыргӕнӕджы 80 азы бонмӕ. Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕйы ном ссарынмӕ Ӕрыдоны районы культурӕйы галуанмӕ ӕрбамбырд сты йӕ хиуӕттӕ, йе мкусджытӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ, йе сфӕлдыстадӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Уазджытӕн фадат уыд йӕ номыл кинонывмӕ бакӕсын. Сценӕйӕ зӕлыдысты Мыстулаты Иринӕйы тыххӕй мысинӕгтӕ. Сӕ уарзон ахуыргӕнӕджы кад дарддӕр чи хӕццӕ кӕны, уыцы артисттӕ Дзуццаты Сослан, Хуытыгаты Маринӕ, Хъуысаты Сослан, Илурты Риммӕ ӕмӕ иннӕтӕ акодтой, Мыстулаты Иринӕ кӕй ныффыста ӕмӕ йын йӕхи номыл цы уацмыстӕ ныффыстой, уыдон. Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты спортивон туризмӕй ерыстӕ. Сӕ тыхтӕ бавзӕрстой республикӕйы ӕппӕт районтӕй къордтӕ. Архайджыты кар 12 азы 18 азы онг. Уыдон хъуамӕ 45 минутмӕ ацыдаиккой 8 километры бӕрц дӕрддзӕг ӕмӕ сӕмбырд кодтаиккой фылдӕр нысӕнттӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзаларазджытӕ Цӕгат Ирыстоны спортивон туризмы федерацийы сӕйраг нысан фӕсивӕды ӕнӕниздзинад цардыуагмӕ ӕмхиц кӕнын. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.